lamso chin kok tong nai tong nai khapang ta buk song sung ta buk pai sok pai jak dolai hangkon ni bising kalai nai ঠিক কাঁঠালবাড়িনি রেল স্টেশন চমনিও जों दा फाइ सफायजाक ताहुते बुकुक सं তিনি দিল্লিও যে তিনি নিজে টাইমও যে দিলেও যে যন্ত্র মন্ত্র যে খরন্তি সামানে অবা হাকেন তিনি ও আমবাসানি ঠিক কাঁঠালবাড়িও অমাই কেন ত্রিপুরা মথানি এঙ্গै বড় অমাইকে খরন্তি সালাই দं বড় आं मामले तिसरे कयना यांनि मामले जे फुदुंनानि बागै borok o bagan no khorang salai tong borok o bagan tong sing mang ga sing borba sing kok sanan sing chai tong nai mang ge mang bai nen sin mung kisare ga de তিনি tam bagai norok o ma ke asu goi khorang salai na তিনি খালসানি সিটিং ডেমনস্ট্রেশন তিনি বোবাগ্রানি বিসিংতি চুমর তিনি যতনা আচুকলাই যে তিনি দিল্লি মিটিশন থাংলাই দङ তিনি ত্রিপুরানি ঐতিহাসিক অবনো তিনি ফার্স্ট 70 বছরনি পরে তিনি বোবাগ্রানি বিসিংতি চুং তিনি জাস্টিস সালাই দङ চুং আবনি বাগু বোবাগ্রানো ফান মারলাই চুং তিনি যতনা তিনি খালসানি সিটিং ডেমনস্ট্রেশন বিসিংতি চুং বোবাগ্রানো ফান্ডিনা হनै চুং অর যতনা আচুকলাই তিনি দফাতাই ফিয়ক জাগনানি বাগুই তিনি হানিটা দাবি তিনি আমাকে খরচ সাগা তিনি চুং কয়েকটা দাবি দङ তিনি হা ni bagus ini doa piok jakna ni tay cini kubang ma lai thanai cini lai buma cini manja cini dabiro onek cini manthai sokte rok dong chung aboni maya ni bagus chung tini asuk lai mul dabi tamo cini oroni mul dabi ka cini salsani sitting demonstration cini Delhi অভিযান থাংলাই দङ বরং chung cini বোবাগ্রান বিসিংতি ফান্ডিনা ni chung joton oro asuk lai norok ni tahu borok khajak sungorota oro chung chini kendro komiti ni borok tongo TWF ni tongo Tripura Motha ni tongo YFTF ni kendro komiti ni borok phai sok tongo ro bani chin bisare ni ani mungka Bishopati Deborma ang TWF ni kendro komiti ni vice president takuta bukus nora serai serake nora khana ma khana sina buhuk joni khuptoi sengtabo sengkok saran sengtabo sengkok sangkai songnai mamla tisana kona yang khaina bagai takok tini tam bagai nora oma haike asugoi nora oma ke khar salai nang khawabna tei kisa sin nai tonai lukorong no kisa sukurbai sai khnari de chongke gretar triplar ren ni toye tini roma choklayo chini maharashtra dillu achok tongo ro chini tripura kathalbari andarobo chung achok no tongo joto bisini parane brok pai pai hathai hapong joto jagani phaye tini ro achok lai chung protest khalai ma tongo gretar triplar ren ni bak panawa nong ni tini tam dabi no tei norok tini khorang salai tongkha chini gretar triplar ren to CAA ni protest aboni pho chini dabi tongo angke roman script kobrok baiken ma abo pho chini dabi tongo noni main mul dabi tamo gretar tripura len chini mul khe abo ek number chini abo no Engke besang jodin nongni je dabi jodin maya engke besang nongni coba te tamo coba kotor tamo nai bon hai tre coba kra khe chole nai tre সংগঠন bore chung tre se bodin ma kra khe chung toi sanai kok no engke nin ব্যক্তিগত hoite ningtam mamchu tak tiprasar tak khamsa engmani phasing da thangi tong tawa tripura sa motamoti kaham khe thang sang to tre kisat bisa tongkho bro bo sobai pena joto ekloge thang sang nai chung mo thang sang nang ni somoy bokhe men hambai belake no takuta buksok noro sarai sai khana ma khana bongni men dabi tam borok sai khnari ga mamla tisane koina yang mamli ro kisa phumno ni bagai borok omai ke borok tini borok omai ke phumni simi borok sai niya kare borok omai ke khorok kisa lai tong kha borok sing man kangke sing tabo sing kok sanan sing sai tong nai borok bai sing omai ke sing mamla tisane koina yang phaina bagai takuta sini mung kisare ga de ani Buma Pradeep Kumar yang angaro 47 ni block committee ni secretary
tini tam bagai nara oma ke aso ke khang kusalanya nang kau pun kisah sih naik karena lukurannya syukur besar kenari gade. Hambai chung tini aro asuk lai ma khe chini Greater Tripoland dabino toi chung tini sara Tripoland loge chung Delhi bo chini bubagra songthang jak tai bubagra loge bo chini Tripolani Tripolamo thani 1500 tai IPF tirobo thangjak borok ni loge chung boro Greater Tripoland manna bagui chung dabi khailai dongo Ini nong ni tam dabino tuh nara tini korang kusalai tong khara. mainly to chung Greater Tripoland ba Tripoland sanman bagui chung asuk layo abun loge chung NRC chalu khainani tai CA bartil khainani amorok no tui chung aro asuk layo Ini tuh kuadran cuma asung mani ba kuadran zora tong nai nara je zora khazak nih bising tuh nara. chung phung 10 tan chime asuk jak tai saroi 4 tan jora abun bisingo chung 3 ta wa thangai chung SDM bai thangai SDM noro thangai chung memorandum kaisa renai aro chini block committee ngai district committee ngai chung protiniti mulok thangai chung SDM bai malai nai Bela hambai. Takutnya bungsok norok tamu serai kenai mangga norok sen takutnya bukti. Bong nih men dabi tamu norok kenai mangga na norok tamu langsung tamu norok punun selesai tong nai norok toyong nai tong di mambleti sana kisken debron lagi tong nai ang daral deborma cini kok tong hambai.